Кӑҫал ҫулла Шупашкарти Эгер бульварӗнче кивӗ ача садне ҫӗнетсе хута ярасшӑн тата унччен Валериан Соколов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗ пулнӑ ҫурта пӗчӗккисене парасшӑн. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ҫак икӗ хутлӑ ҫуртра пурӗ 11 ача ушкӑнӗ вырнаҫма пултарать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ чи пӗчӗк пепкесем валли. Бассейнсӑр пуҫне ача пахчинче логопед, психолог, музыка тата компьютер пӳлӗмӗсем пур. Паллах, физкультура залӗсӗр мар. Пурӗ 220 ача валли вырӑн уйӑрса панӑ. Ӗҫсем пуҫланӑ ноябрь уйӑхӗнче муниципаллӑ контрактра кунта 63 миллион та 500 пинлӗх ӗҫсем. Вӑл шутра кунта вӑл шута кӗреҫ веҫех реконструкци те пӗр ҫӗнӗрен тӗплӗ тӗплӗ улӑштаратпӑр. Хальхи вӑхӑта ҫурт ӑшӗнчи конструкцисене йӗркелесе пӗтернӗ тата стенасене ӑшӑ системипе витнӗ. Паянхи куна ӑшӑ кӗртеҫҫӗ. Ача садне ҫӗклекен компани графикран кая юлать пулин те ҫуллана ҫурта хута ярасшӑн. Шупашкар хулинче ҫак ача пахчисӗр пуҫне тата икӗ ҫӗнӗ садик тумалла тата тепӗр шкулчченхи вӗренӳ учрежденине юсаса ҫӗнетмелле. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.